Kararag ti aldaw ti Lunes. Managayat nga Apomi, agyamankami iti baro a lawas ken baro a namnama. Agyamankami iti daytoy a biag, ti panangsalaknibmo iti naglabas nga aldaw, ken dagiti bendision a naitedmo. Sapay koma, Apo, ti itultuloymo ti panangiturongmo kadakami iti napintas a dalan. Mangited kadakami iti pigsa ken pannakaammo a mangaramid kadagiti akem ken trabahomi. Bendisionam ken salaknibam ti pamiliami, gagayyemmi ken kakailianmi. Iturongnakami iti panagserbi ken panangidayaw kenka iti amin a banag nga aramidenmi. Sapay koma, Apo, ta iti daytoy nga aldaw, agbiagkami iti ragsak, kappia ken kinaimbag. Dagitoy ti dawatenmi kenka, Apo, denggennakam kadi. Amen.